Surabaya yang kabur bila mampu. Nomor gantangan 27 7 berangkat. Terus nomor gantangan 21 dan 23. Panggilan untuk tes Anis Kembang dari Surabaya terus 15 19 25. Serta yang di Anis Kembang PBI Surabaya berangkat 5 sampai 7 terus 15 19 25. Jawabannya 28 33 11 16. 21 Jepang PBI Surabaya kami panggil untuk Pusmas karena bulan dalam dipanggil kesambil ajang jadian termanis pemilik Jepang PBI Surabaya nomor gantangan 21 di lapangan B. Selesai.